Iyo. Udah, udah, Man. Ya. Kita kan? Kateh jangan kamari, Pak. Oh, kateh. Ya. Tacik. Orang. Tak beko lah tu. Isi. di pondok. Habis. Apo tu? Ambiak karung. Karung plastik. Dalam pojok. Ih, sayang deh. Ketek urang. Bawah. Ke bawah tu. Iyo.